Yua anŭn Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang tơlơi khăp ing, kơmơi mơdung yơh lĕ ruă ruai tơ ayŏng adơi kơmơi. Ră anai ta ƀuh lŏm ta kơ ană ƀuôn sang ta rŭng răng, Yuan pia hoang mang. Kơ tơlơi bơngăt đŏm hơnưh, laih dơ̆ng tơlơi rŭng răng, kơ tơlơi lŏn ala, sang dŏ bruă mă. Yua anŭn tơlơi anai ñu tơña ta anai wa ñu. Hiư̆m pă lĕ bruă đơ ih dŏ blŭ nanao ñu lĕ, tơlơi ruă ruai nanao. Hơpĭn arăng čăp kơna pơtlaih pơ ană ƀuôn sang ta anai ñu lĕ. Mơi djai yơh mơi anai. Tui ih ñu tơña yua hơget ñu băng kơ ta lĕ ñu ƀu ngă tui ih ƀuh wa ñu. Dŏ anŭn jing lu blư̆ wa ñu. Dega snăn yơh. Snăn kâo ƀuh diñu blŭ lĕ diñu thâo ƀuah, diñu thâo ăl. Kâo lač mơ̆ kơ diñu, msĕ snăn. Jih jang tơlơi anŭn lĕ sa ai mơdrŏm bĭt snăn kơ ñu jing. Tơmô, msĕ si pla phê lah, kâo ƀu hmâo jih mơ̆. Tơdah ih čang kơ bŏk phê si ngă, ih nao mă jeh ñu, ương đai ñu. Laih anŭn, ih nao dlăng dliê, ih ương đai, ih dlăng dliê, ih klei blŭng, ih pla, laih anŭn, ih krih ia, laih ih pĕ tlâo pă thŭn mơ̆ ñu mâo pĕ. Snăn, tơdah ih mâo ngă snăn, ih ƀuh mă kơnơ̆ng boh, ih nao pĕ yơh. Jing ih mâo klei soh arăng ih, klei dŏ arăng, arăng mă krư̆ ih, arăng mă čăm ih, mă biêng, mă koh tlŏ ih yơh. Ih ƀuh yơh, snăn mơ̆ anai. Dŏ guôn nao drei anai yơh. Diñu lĕ mâo ngă ôh. Snăn yơh. Jih klei anŭn kơnơ̆ng dŏ guôn jăk mơ̆. Lŏ dơ̆ng mưč, lŏ dơ̆ng ăl lĕ. Lač kơ drei lĕ, mrui diñu iâu hre kâo. Ñu lač lĕ, thằng này láo thật, ñu lĕ ih ƀuh yơh. Găp pô mơ̆, asơi lưng mơ̆, kleh ao mơ̆, blŭ lĕ, dah pô mơ̆ blŭ trŏn iâu anai ƀĕ kơ ih ƀâo blư̆. Pô blŭ hĕ, lĕ blŭ lĕ mưč pô. Ih ƀuh yơh. Snăn ñu mâo thâo ôh hoàn cảnh drei tơ anai. Ƀah drei anŭn đuaĭ dăp pơdê ră pia. Drei čŏng blŭ. Ƀah ngă bruă lĕ. Ñu đe ñu čang blŭ yơh. Gi mi nao ksung blah mtam yơh. Ñu mâo mă čar anai pưh mtam yơh ñu čang. Ih ƀuh yơh. Lĕ lĕ ngă hĕ kơ ñu snăn. Mi mâo ngă snăn. Găp anai ñu pô lah. Čang ƀu hmâo ta sĭ ră thâo ngă. Ih lăng kơ bruă ngă anŭn. Ih ƀuh Kosovo. Êbâo, êbâo, êbâo arăng djai. Laih êbâo, êbâo dŏ sek biam djai Albani kơ ih dleh hăng klei klă čun. Snăn Mi ñu ƀuh dŏ djai anŭn bằng chứng cơ sở pháp lý. Khua, jơ̆ng khua kơngan, mă ih dleh čup dơr hơdip. Êbâo, êbâo, êbâo. Liên Hiệp Quốc nao dlăng. Laih anŭn sa mlam sa boh ƀuôn tam yơh luč mơnuih sa mlam boh ƀuôn dŏ Milosevic mă bi mdjai lač. Phung anai yơh krŭ. Phung anai yơh bi rŭng ih ƀuh yơh. Laih Liên Hiệp Quốc thâo arăng nao kuai klang ngôi mộ tập thể arăng bảo vệ. Laih arăng ih mơ̆ yơh chính phủ dŏ Liên bang Nam Tư. Ñu lač dah ih jhŏng, ih rai dah ih blao dŏ kâo láng giềng Nga. Kâo mơ̆ huĭ kơ ih ôh. Ñu lač kơ NATO ƀuh yơh. Snăn Nam Tư ñu blah. Êbâo djai hŏ, ƀu djơ̆ ai mang ôh. Djơ̆ ôh, ih dŏ guôn mă ih năm mă ih lăk kơnah dŏ. Ih dream lač krŭ hlăm dŏ mạng internet, krŭ tin nhắn, dŏ anŭn drei mâo mâo klei dưi ôh. Mi đru laih, Prăng visit laih, arăng srăng. Mi nao djai brei ih Mi mâo mâo mluk ôh. Snăn ih djai hlâo. Lĕ jih klei djai ñu lông ih mơ̆ lă arăng mơ̆. Klei djai ih găl mơ̆ hĕ. Ih ƀuh yơh. Găl, msĕ si drei ƀuh, drei ƀuh lĕ Pol Pot djai, mâo mâo klei găl ôh ñu djai luč yơh. Drei ƀuh hrơi anai Hamas djai, gần 20.000 người ƀĕ mơ̆. Hlăm anŭn đeh điêt ƀiădah klei djai anŭn mâo găl ôh, ih luč yơh. Klei djai ih găl mơ̆. Ih mâo ngă sa mtam nơ̆ng arăng čŏng djai ih, phum dơ̆ng mung mang. Aduôn ai ñu mâo lui ôh. NATO, Liên Hiệp Quốc ñu mâo lui ôh. Snăn yơh, jih jang dŏ anŭn brei drei săng. Drei nao ih hlâo, arăng ih dơi, yơh mơ̆. Tơdah drei mâo nao, arăng mâo thâo săng kơ drei ôh, arăng mâo nao djai kơ drei ôh. Ñu čar ñu laih, lãnh thổ ñu laih, čar ñu laih, mơnuih kơmưn ñu mâo mâo duah ngă ñu pia čar pô anai čun pô dih ôh, ñu mtam ih djă kơ klei ngiê klei anŭn. Tơdah ih ngă mâo găl, arăng điều tra yơh. Laih arăng điều tra, arăng mă yơh, drei ƀuh laih arăng mă laih Wang Pao. Laih djai pơ sang war yơh hrơi anai. Mưn Wang Pao dih, ih thâo laih sih rơnŭk anai Wang Pao. Ih rơnŭk Prăng dih. Wang Pao Lao. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah si ngă, blei phao 10 triệu. Laih sung blah dơ̆ng mơ̆ Lao, rai pơ miền Nam anai ñu čang. Mă phao mơ̆ng Thái Lan, ƀiădah arăng thâo yơh, arăng mă yơh. Grip FBI mă yơh. Krư̆ yơh, djai yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih jang bruă. Drei khăm ksiêm nik, lăng nik, mĭn nik. Djŏ hĕ soh hĕ. Snăn kơ drei srăng jing wa ñu. Tơdah drei ngă, mâo mâo klei djŏ, drei ăt ngă mơ̆. Klei djŏ drei ăt ngă, klei soh drei ăt ngă mơ̆, arăng mâo thâo tĭng kơnăl ôh, arăng pui thai drei. Jing ai mang yơh, msĕ snăn. Snăn mơ̆, drei ƀuh, Mi Prăng, ñu mâo nao kơ ih ai mang ôh, ñu nao hŏng klei găl. Ka lač ôh klei kơbưi, msĕ si tlâo pă hrơi gao hŏng anai anai yơh. Aduôn ai ñu nao mtam ih lač arăng čăm arăng biêng ih. Ƀiădah tơdah mâo sĭt ôh, arăng čăm ih arăng biêng ih. Ih arăng srăng huĭ tăm yơh mơnuih. Mơnuih dŏ kơbŭt čar gŭm. Ih jing mơnuih ai mang ih. Tơdah arăng krư̆ ih IDC, ih đuôm ƀơi anŭn, ih kiăng đuôm ƀơi anŭn. Anŭn yơh. Yang ngă tơlơi ih luar, ih ƀuh yơh. Jing tơlơi anŭn, arăng srăng ih anai. Arăng jing. Snăn mơ̆ Mi ƀuh ñu prŏng, ñu mơ̆ ngă ôh. Yua ih ngă ih hlâo, laih anŭn ñu ƀuh tơlơi mơ̆ găl arăng ngă kơ ih. Anŭn yơh. Ñu srăng nao, snăn kơ ƀing pô lah. Snăn. Ok. Bơni ih lu, bơni abih bang mơ̆n wa, ih lu ƀuôn sang ih mơ̆ laih, tơ ayŏng adơi gơmơi anai tơlơi tlaih čun kơ bruă. Yua dah gơmơi ruă ruê anŭn lĕ, yua tơ lu ayŏng adơi ta pơmĭn kiăng kơ arăng ngă pơ kơ ta đôč. Ta lĕ ƀu kiăng ngă ôh. Anŭn lĕ hiư̆m pă lĕ Liên Hợp Quốc tơ huĭ anŭn nao Yuan yua hơget ƀing Liên Hợp Quốc ƀu blah. Anŭn kâo pơmĭn tơlơi anai ayŏng adơi, ană ƀuôn sang ta ka ƀu thâo hlơi Liên Hợp Quốc. Ñu ƀu thâo ôh. Ñu mĭn ƀing dŏ pơ Mi dih, ƀing dŏ kơ khối Mi Liên Hợp Quốc. Ƀu djơ̆ ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơ gơmơi, wơ̆t ih. Tui pơkơdơ̆ng ruă ruê đĭ, ăt Liên Hợp Quốc mơ̆n. Pơ tơlơi lăng phat kơđi mơ̆ ƀă mă, mă ană ƀuôn sang mơ̆ arăng phat kơđi. Ôh hlơi pơphat kơđi hơnai. Ană ƀuôn sang ta phŏng tơlơi soh tơ ñu. Nói có sách mách có chứng. Laih dơ̆ng arăng mă bruă kiăng tơlơi răm ar. Ƀu djơ̆ arăng mă bruă kiăng tơlơi hiăp pơplĕ, hiăp pơplĕ ôh ayŏng adơi ah. Yua anŭn tơlơi krŭ lŏn čar. Ƀu djơ̆ tơlơi ta kiăng ôh. Ta mă bruă lŏn čar kiăng tơ mơnuih ƀuôn hơkŭm. Yua dah ƀuôn hơkŭm yơh, ñu iâu Liên minh Liên Hợp Quốc, Liên minh Liên Hợp Quốc. Tơlơi ƀing ñu iâu khối NATO, ñu khối jing tơpul lu tăm yơh, liên minh tar ƀar lŏn ala pơƀut. Arăng lăng lăng lŏn čar kơnuk kơna Yuan hiư̆m yơh, hơget tơlơi soh ñu, hiư̆m ñu ngă. Dah ñu pơdjai 100 čô, 200 čô anŭn. Ñu kâo. Kâo. Kâo anŭn. Ñu pơdjai rơbâo, rơbâo, rơbâo čô anŭn. Mơ̆ng anŭn laih yơh. Lŏn ala ta arăng thâo lĕ ƀu djơ̆ arăng thâo, ƀu thâo ôh. Mă rơnŭk Prăng arăng ƀuh lĕ mơ̆, rơnŭk Mi dŏ ta ƀuh lĕ mơ̆, Thiệu Bảo Đại dŏ ta arăng thâo lĕ mơ̆. Yuan anai ƀăk tŭ juă kơ ta. Yua hơget lĕ truh kơ anai ƀu kiăng, pơ ta lĕ ƀu kiăng tơgơ̆n kơ arăng đôč. Ƀuh Mi, ta ngă tơhan Mi, ƀơ̆ng preh Mi, prăk Mi yơh. Ƀuh Prăng, ta ngă tơhan Prăng, ƀơ̆ng prăk Prăng. Anŭn yơh, kơnơ̆ng djai pơ kơ arăng đôč yơh. Ta pô ta ka ƀu thâo ngă ôh ră anai kơ kăi mơ̆n, ayŏng adơi pơtla ta. Lu ayŏng lĕ ƀu met ah, ayŏng ah, ih djru gơmơi pơtlaih pơ gơmơi đa ƀă. Laih dơ̆ng ih iâu Liên Hợp Quốc rai pơtlaih pơ gơmơi. Ñu ƀu thâo pơmĭn ôh Liên Hợp Quốc hlơi. Ră anai tơ gơmơi pơtă, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, ră anai kơtŏng ta pô, pơtlaih ta pô. Bruă kơđi čar kar kaĭ ôh. Ih ƀu hmâo ur, ih ƀu hmâo pơdah ôh, ih dŏ klum ban, ƀu hmâo pô hlơi ôh. Kiăng pơtlaih kơ ta lah. Tơlơi đaŏ ka ƀu ruai, tơlơi đaŏ ta lĕ ñu lĕ anai ƀu hmâo tơlơi đaŏ jao kơ Ơi Adai, Ơi Adai ƀuh yơh. Ơi Adai thâo yơh. Pơ hră mơthơ hiư̆m pă yơh ƀai. Tui khŏk čơmâo rơkâo čơƀuh yơh. Ih ƀu khŏk ôh, ih kăn rơkâo, ih kăn rơkâo mơguah amen, tlam amen, kơnang ih ƀu khŏk ñu hmư̆ mơ̆. Ñu thâo hmư̆. Yua anŭn tơlơi hơdip ta ră anai lĕ ta khŏm ngă, ta khŏm pơdah, ta khŏm ur. Anŭn kah mơnuih tring ƀuôn hơkŭm ơi yă čăt ngao ñu ƀuh, ñu thâo, ñu pap brơi, ñu pơkra brơi. Anŭn kâo mơi pơhmutu kơ tơlơi sa čô tơlơi mô̆ djai ung. Mơguah ñu nao, tlam ñu nao, pô pơtao ƀu nao phat kơđi ƀu ôh, yua hơget. Mô̆ djai ung ƀu hmâo prăk. Khua lĕ ih kiăng ih thâo ih Mi, ih hmâo prăk kah ngă brơi. Ih ƀuh hă? Anăm Mi, anăm Mi anŭn lĕ Mi ƀu kiăng prăk Mi djru đač hmâo ôh ayŏng adơi. Hmâo prăk kah, ia sang arăng lĕ, hrơi mông arăng lĕ. Prăk sel đôč. Yua anŭn ta khŏm hợp tác, ta khŏm pơdah, ta khŏm mă bruă hăng tơlơi prăk. Ƀu lu ayŏng adơi, ih ƀuh mơ̆ ayŏng adơi ta nao pơ Mi. Lu ƀu djơ̆ ta mơ̆ ôh kơ ñu ôh. Samơ̆ mông anai mơ̆ng anai pơ anăp brơi ta ƀuh kơ tơlơi anai. Ƀing Yuan ñu dua tlâo čô ñu tui anŭn. Prăk ñu anŭn ƀan tơ ñu tui. Anŭn kah ñu tui mŭt quốc hội. Anai ană ƀuôn sang ta anŭn hiư̆m pă, kơnơ̆ng mơ̆ thâo pơhiăp dơ̆ng ta ƀuh arăng anai ur, anai ur, anai ur kơ arăng đôč, hiư̆m pă hơdră anai ur anŭn. Anŭn lah, yua anŭn mơi rơngot wơ̆t kơ kâo pô ayŏng adơi, kar kaĭ kâo khăp pap abih bang tơ ih, brơi ta thâo mă bruă. Lă ră anai, Mi ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo, ta arăng tơ ih čuă arăng ñu thâo. Arăng ƀu djơ̆ thâo, arăng pơdjai ta ñu thâo, samơ̆ ta mă bruă lĕ. Ta ƀu thâo ôh kiăng ta mă ta pô, ta mă bruă arăng ta thâo. Ƀuh anŭn hơnai lu ayŏng adơi dŏ pơ Việt Nam kar kaĭ dŏ pơ Thái kar. Mơ̆ ƀuh Yuan lĕ ur pơ Yuan, ƀuh kơdih ur kơdih. Yuan ñu bang kơ Mi mơ̆. Ñu rai pơ Thái ñu bang kơ Thái mơ̆. Ñu nao pơ Mi bang kơ Mi mơ̆. Kơ ta hiư̆m pă pơdơ̆ng bang nao arăng, ta rai bang dih mơ̆n ta, nao bang hĭ kơ arăng lĕ ta. Ƀu ngă ôh. Yua anŭn tơlơi ñu thắc mắc anai wa ñu hiư̆m pă lĕ tơ ih ƀuh. Kơ tơlơi ñu kiăng ană ƀuôn sang ta lĕ. Ih tlaih čun brơi kơ bruă hơdră kơ tơlơi, lĕ kơ tơlơi čang rơmang anai. Snăn wa ñu tơlơi ñu thắc mắc anai, tơlơi ñu blŭ anai, drơi ƀuh anŭn ñu ƀu thâo săng ôh. Ñu čang sĕ kơ lĕ kơnui ƀơ̆ng đôč mơtam yơh, mă nŏng ƀơ̆ng mơtam yơh. Ñu mơ̆ nao pla, ñu mơ̆ nao dlăng dlai, ñu mơ̆ nao jah ôh. Mă čang čĭ čĭ čang ƀơ̆ng ƀơ̆ng yơh. Ƀiădah snăn lĕ ñu mơ̆ mâo tơlơi dưi ôh. Ƀuh yơh. Snăn Yuan laĭ một cây làm chẳng nên non, hai cây chụm lại thành hòn núi cao. Snăn yơh, sa ƀĕ gơ̆ dơh, ih đăk joh, ih mă sa čăp, mâo mâo dưi joh ôh. Ih Đêga dui mluk khă kơ lu mgu khă kơ ngŭm. Jih jang djŏ kơnơ̆ng drơi blŭ ôh, sĕ si yang ih hô lač. Ƀuh ñu blah prăng anai. Nơ̆ng dŏ mâo ñu lač. Ih mâo mbah Ih blŭ hŏm bah ñu laĭ. Ih hmâo gak yua gak, ih hmâo wăng yua wăng, hmâo phao yua phao. Hơnăn kâo dưi ñu laĭ. Drei mơ̆ hmâo hê ôh gơ̆ snăn mơh. Jih jang đa lăn anai, đa lăn anăn, đa lăn adih. Yua ôh, ƀuh drei blŭ anăn gơ̆ klei sĭt mơ̆ hmâo ôh, arăng lač snăn, drei lač snăn. Gơ̆ sĭt hay mơ̆ sĭt đó là quyền arăng. Ƀuh yơh, hlŏng ăl hĕ, hlŏng blŭ ƀai hĕ, sa klei ênguôt. Snăn yơh, jih jang klei anăn. Ƀrư̆ ƀrư̆. Tơdah jih jang sa ai brơm bĭt. Wăt ti ala čar Mi, wăt ala čar Thái, wăt ti ala čar Việt Nam. Drei srăng dưi. Ƀiădah tơdah drei nao nao tình trạng anai mơ̆ thâo jing ôh. Čô lĕ dih, čô lĕ dih, čô lĕ. Dih lač dih yơh sĭt. Nao hĕ, tlăl mơ̆ jing, dih lač dih yơh sĭt. Kơnơ̆ng sa klei bi rai đuč ih lăng hrơi anai. Sa klei bi ngă tăng găp đuč mơ̆ hmâo klei tŭ dưn ôh. Snăn wa ñu, tui si kâo ƀuh. Drei nao sa ai brơm bĭt. Jing mơ̆ jing. Drei thâo yơh, tơnăn, snăn. Bơni ih lu. Yua anăn lu ayŏng adơi ră ruai mơ̆ng anih lăn čar tơnơngư, tơña ră hiư̆m pă wa, hiư̆m pă miêt ah. Đưm đă ră hlâo sa čô đuč khua. Ơi khua ơi kơ kơnơ̆ng dah hmư̆ hing ơi. Lu nao ur krao kơ hmư̆ ñu mơ̆. Leh dơ̆ng tơbiă Campuchia hmư̆ ñu lu yơh, anăn ơi kơ sĭt đuč. Pơ truh ră anai năm 2020. Anai yơh. 2020 mă mơ̆ng 2020 hơnai djăp mơnuih yơh. Pô dih khua lah, pô dih prŏng lah. Anŭn tơlơi anai lah, anŭn kơ hmư̆ ñu rai kơ lĕ anai. Ih anăm dlăng ôh tơlơi lu mơnuih. Tơpul phŭn kyâo ih thâo yơh, tơ ih kơ trơi ih čơpĕ phŭn. Ih trơi brŭt anŭn, hiư̆m pă ñu čă, tơƀeng lu yơh. Pri pran tăm yơh tơƀeng. Samơ̆ ih anăm tui ôh tơƀeng ih dlăng phŭn. Phŭn ñu sa đuč lah. Wia pơthom. Kơ lŏn ala tơpơngư rơmơh. Leh dơ̆ng, mĕt tuyên ñu, ăt lŏn čar ta mơ̆n. Kiăng pơtlaih kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Mă čăm kiăng ƀôn sang ta mơ̆n. Ih mŭt ƀôn sang ta mơ̆n. Leh dơ̆ng ƀing tơpul, mục sư ih hin gơ̆ ƀôn sang ta mơ̆n, Đêga ta hai. Pơ ta lĕ ƀuh ta pơthan dih kơdâo, ƀuh dih ƀuh dih kơdâo, ƀuh bloh ta djim. Kiăng ta khă msĕ ngĭn đôč. Ñu ƀu lăng ôh phŭn anŭn. Sa đôč, pô dih tơ, pô dih ta bơni jih jang tơ ñu. Yua anŭn mơi kiăng tơlơi yôm kơ ană ƀôn sang, anăm čruk lăn ôh. Tơdah ƀing ih tŭ dlăng kơ mơi pơhiăp anai ră ruai. Ƀing ih hmư̆ pô dih, hmư̆ pô anai, kơnơ̆ng ih djai pô đôč. Ih thâo lĕ phŭn than kyâo lu, sơkơ phŭn sa đôč yơh. Than ñu ih ƀuh. Hla lu yơh hla, ñăm pia rê ñu tliu lu, ăt lĕ pơphŭn mơ̆ gơ̆. Samơ̆ tih bang bruă brơi ta thâo, ta lĕ jing mơnuih. Mă tŭt, ăt ană ƀôn sang ta mơ̆n. Ih hin ƀôn sang, ih tuyên ƀôn sang, pih pang ƀôn sang sel đôč. Dah mơ̆ lŏn rơngai lĕ mă aki kơdih anŭn hiư̆m pă. Yua mă ha čô, anŭn lĕ mục sư ih hin kiăng kơ pô Dak Lak mơ̆. Dak Lak anŭn mơ̆ ih tuyên, mơ̆ ih mŭt, mơ̆ pơ Dak Lak Gia Lai kơ. Djăp kring anŭn tơm čô čô. Dah ha čô ngă bruă anŭn, kiăng wai pơpŭ sang ƀơi anŭn. Ñu khŏm lu tơpul ayŏng adơi. Kang ta hmâo lu, kang ta bơni lu mơ̆n. Anăm pơmĭn ôh lĕ kơ bơni, ha sa lĕ bơni ka ôh. Tui ră anai mơi, ta lĕ 100% mơi ủng hộ kơ ană ƀôn sang ta ngă bruă gum gôp lu anai. Anŭn kah mơ̆ tui ñu kiaŏ pơdih ƀu thâo, kiaŏ pơdih ƀu thâo, ñu ka thâo pô lĕ kŏ anai. Kah tui Viêm Thom ƀơi yơh, ñu thâo lĕ kŏ Viêm Thom tơ hiư̆m pă, ñu priăt kơ. Sô ha čô mơ̆ ñu djai. Tui wa ñu lĕ anai. Kơ tui lĕ, ha sa ih wŏk ñu năm. Samơ̆ ñu pơƀut hĭ mia, ƀĕ năm, ƀĕ 10, ƀĕ wŏk ƀơi năm tah. Anŭn kơ đĭ ča tah anai năm rŭng ôh ayŏng adơi. Khŏm lăng sa ƀĕ. Ih tuyên ơ mơ̆, ih bơni ủng hộ mơ̆. Mă čăm ih ủng hộ mơ̆. Wia mă tŭt ih ủng hộ mơ̆. Leh dơ̆ng rơčăm hĭ kơ sar hip ih ủng hộ mơ̆, ơi mơ̆ hiu. Tơm ñu pơhiăp anŭn. Lĕ mục sư ih hin ih ủng hộ mơ̆, hộ pơbih yơh. Hlơi pơtŭ ih ủng hộ yơh. Anŭn tơlơi yôm ta. Anŭn yơh jing phŭn anai. Anŭn yơh phŭn. Anŭn ta bơni pih pang ayŏng adơi. Mông anai ră tơ mă bruă kơ ta. Ƀing ih anăm kơtŭn anăm hmư̆ ôh rơmah Yuan gơ̆ khŏ. Mơguah tlam kơtŭ kơ pô ih kơ pô kăn thâo lĕ. Ƀiă pơpŏp đang đĭ yơh kơ mơi kơ. Ƀiă pơpŏp mă rup hĭ Yuan ñu mă tơngan anŭn công an đĭ pơpŏp đang đĭ. Ñu ƀu thâo ôh kơ ti Mi tui sut ñu lah. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi ah, mơi bơni kơ pih pang hlâo mơčih tơlơi yet leh. Ayŏng adơi kơ mơi mơnit mông đung dơ̆ng Jrai New Free. Krăp.